Mandinibulise matholo nyonga ndekudlelana. Iivideo endinifakela zona azimnandanga. Azimnandanga kangaka into yokokuba abanye abantu bayakhala. Nikhala ngcono. Nikhala ngcono. Oyena muntu okhala apha ndim kuba andizazi uba ndizawufa nini. Ndingafuni nofa. Ndingayishiyanga imbali icacile. Andifuni ufa ndishiye imibuzo. Kuba ukhokho wam uNxele wabhubha. Kwashiyeka imibuzo. Mna ndifuna ubhubha yonke into ndiyithethile. Maniqale kumfundisi uJonga. Mfundisi uJonga, ndicela ukuba usaphila kukhoyo undixelele into yoba wawuthetha ukuthini xa usithi akukho nkolo yamagqwirha eza kusasazwa eRadio Xhosa. Ukuthetha oko emoyeni ngo-1997 ukuze senze inkqubo eRadio Xhosa eKapa, inkqubo eyayikuphendula. Kuloo nkqubo sasiyenzile xa kunoyiwa kwi-archives zaseRadio Xhosa zika-1997 bandiphazami ingavela le nto ndiyithethayo. Yayindimi ingubawo Umulife, ingumama wam noThembile Hoho, ingubawo uRuben Mveliswa. Sakuphendula sathi lena yonkolo yamagqwirha yinkolo yokhokho, sukuyijaja ngoDr Mndende. Kuba uDr Mndende unyulwe sithi njengeleader esifuna isincede phaa naphaa nanjengomntu ofundileyo. Wena ke mfundisi uJonga ngelo xesha wawuthetha ubhekiselele kuDr Mndende. Usithi akukho nkolo yamagqwirha eza kusasazwa eRadio Xhosa. Le nto ndiyithethayo mandibanje uba ndiyaxoka, kodwa uba kungayiwa kwi-archives zaseRadio Xhosa izawuvela le nto ndiyithethayo. Naye qala umfundisi Loyiso Jonga xa kunomamela iintetho zakhe izawuvele ithetha le nto ndiyithethayo ngohlobo ndiyitsho ngalo. Umfundisi uXoxana naye usaphila, angayingqina into yokokuba wathunyelwa nguba uMagwa uba makazosingcolisa eKapa. Wathi bantu benkolo kantu sanukuthi xa nithetha ngenkolo kantu ningene kubuKrestu. Ukuba kukho into ethethwe ngumntu ongumKrestu esasaza anayithanda, fakani isikhalazo kubaphathi beRadio Xhosa sanukumphendula enkqubeni, kuba asifuni zinkqubo eziphendulanayo apha eRadio Xhosa. Mama uXoxana usaphila. Ngqina le nto ndiyithethayo wasingcolisa. Emveni koko andikhumbuli siphinde sisenze inkqubo eyayiphendula izinto ezenzeka kubuKrestu. Ukuba uRuben Mveliswa ebesaphila, ngeba ngoku ndithi kuye ndicela andixelele into yokokuba wayethetha ukuthini xa esithi ndizombela ingcwaba xa ndibeleka intombi yemfengu, ebhekiseleleke kuDr Mndende. Ukuba ebesaphila ke uba uRuben Mveliswa ngeba ndiyambuza ngoku. Kodwa kunenye into endicinga fanuba umama unoThembile Hoho nanjengoba esaphila naye angayithetha ngcono kunam kuba wayekhona apho uDr Mndende wabamba uba uRuben Mveliswa ngesixhandi besesipoint eRailways. Wathi elimenemene lexhego lithi likwinkolo kantu libe lingumfundisi ecaweni. Wakhala uba uRuben Mveliswa, wathi nokuzola ndikhula noyihlo kodwa unesibindi sondibamba ngesixhadi. Wakhala. Mna noDr Mndende sishiyana nge-8 years. Endikuthethayo ndikuthetha njengendoda endala, ndikuthetha nomntu ongumama omdala naye ongangosisi wam, not ongangomamam. Ndingazange ndambamba ngasixhandi uDr Mndende, ndingazange ndamthuka, koko ndibalisa imbali. Yena intanga katata wakhe, nothi ngeminyaka nje kuphela, utata wayikhula kunye notata wakhe wambamba ngesixhandi uba uRuben Mveliswa. Emkhuphe estudio esithi limenemene lexhego kutsho uDr Mndende.
ukuba ndiyaxoka ndimele ubani. Makamangale uDr Mndende xa ndixoka ndikwazi ubanjwa kuthiwe yi-defamation of character ukuba ndiyibeka right. Ndimele ukubanjelwa i-defamation of character. Umama usaphila, umfundisi uQoqana usaphila, ndiqinisekile nomfundisi uJonga usaphila. Umfundisi uJonga masixelele uba wayesithi inkolo kanti inkolo yamagqwirha xa kutheni. Kwakutheni? Kwakutheni uDr Mndende xa ndixabana naye andigxothise eRadio Xhosa kodwa wayengenguye umqashwa waseRadio Xhosa. Wasebenzisa ntoni ukundigxothisa? Kwaye ngelaa xesha uDr Mndende andishabulela phambi komama athi ndizawuhamba ngamadolo ndineenyawo, wayethetha ukuthini? Kuba ke ndihambile ngawo amadolo nangoku, ndisaslokola nangoku. Kukho ixhevazana elihlele endaweni yam elizenza imbulu yathatha iimpahla zentombazana yokuzenza loo ntombazana yabhaqwa ngokuba isileqo intuku ebusuku. uDr Mndende uyazicacisa uba uyintoni, uziveze kaninzininzi emhlobo wenene into yokokuba akayiyo le nto sasicinga uba uyiyo, engeyiyo kwale nto bacinga uba abantu uyiyo, aba bacinga uba bayamazi. Ngingafana uba ukhona umsasazi onothi esasazi inkolo kantu athi yintoni inkulu kuba ezinto azisebenzi ngasini. Xa uyintombazana unesandla, xa uyindoda unesandla. So umkhonto uphatha ngesandla, uphathi ngesini. Kutsho umsasazi athi isinyanya asinasini. Xa uphuphe utata wakho mos uyazazi uba utata wakho lo unesini, umakhulu wakho unesini. Xa esithi uDr Mndende isinyanya asinasini uthetha ukuthini? Abo bugqwirha obo ndiyazibuzela, andisithi ligqwirha mna, but ndizama udibanisa laa nto yayithethwa ngumfundisi uJonga esithi inkolo kanti inkolo yamagqwirha. Abo bugqwirha ukuthi isinyanya asinasini, athi impepho yenu ukhule esidama ngayo. Akho nto isasazileyo uDr Mndende emhlobo wenene ephilayo ephilisa abantu, ebesasazi izinto ezikukufa zodwa. Why? So omhlawumbi kungenzeka ukuba umfundisi uJonga losalwa naye wayeprofeta. Andazi into angathethwa ndimbalisa imbali njengembongi. Kungenzeka ukuba umfundisi uJonga wayeprofeta xa isithi inkolo kanti inkolo yamagqwirha, kuba ke nangoku ungajonga abantu benkolo kanti bababholdi xa bethuka icawe. Kukho abantwana abathwala iavane entloko abathethi ngaloo nto. Kukho amaxhego amadala, amadoda amadala enza izitayile zasezimokolweni nasezithaveni. Sozubava abantu benkolo kanti bethetha. Kodwa makuthiwe iBhayibhile mayigoduke, baqhumaqhuma bonke. Ushiyeke ubuza uba umfundisi uJonga xa wayesithi inkolo yamagqwirha lena inoba wayesizonda okanye wayethetha ukuthini? Ndisafuna mna mfundisi uJonga undiphendule. Anawuza kuwe ke ndizokubuza, sawuxabana. Yile nto ndikubuza apha kule YouTube channel wami. Kuba wawuprofeta na xa usithi inkolo kanti inkolo yamagqwirha? Chaza mfundisi uJonga, wawuthetha ukuthini? Mama wam xa usithi mandimyeke uDr Mndende xa esithi ndizawuhamba ngamadolo, wawusoyika ntoni kuye? Ndimdala ngondiredi. Omhlawumbi zange undixele ngoku yokuba nandisemncincanana, ngoku ndiyindoda endala, ndiredi ukuzilwela uba funeka kuliwe. Yintoni le wawuyonqena kuDr Mndende? Uyaziyo wena mama kuba kaloku uDr Mndende ebehlala ekhaya eSite C, ebesimka ngo-12 ebusuku ehlele ekhaya. Even thina xa siye kwakhe ebehlala eForest Hill kwizindlu zezistudents phaa eForest Hill eMowbray. Ukuba ndifika phaa kwendawo yochopha athi Jaluxolo akho mfuneko ukhangela isitulo, ungachopha nasebhedini ngumntakwethu. Mna ndifana noko kwenu. Kutsho uMndende uthi kum ungachopha naphi na, chopha nasebhedini yam, siyoyika ibhedi yam kuba ufana nomntakwethu kum. And ke nyhani ndandimcita njengodadewethu, ehlala eForest Hill uDr Mndende esistudent e-UCT.
ngo-1995 sichophe ebhedini yakhe mna noZamabhatyi noKhaledu Ganxa. Yimbali yenkolo kanti yamanyani le ndininika yona. Ni right ke nina ke nifune ukuxelelwa ngobuxoki. Ifuna nina leyo andizufa nezi zinto. Mna noba ndingafa ngoku ndigqibothetha wapha kule video ndife I don't mind. Ndiyayazi uba ndizawufa. Kodwa uThixo ndiyambulela bendigcinile ndade ndakwazi uba ndifikelele kunqanaba loba ndizithethe ezi zinto. Ndizithethe ezi zinto. Ndingafinazwa. Kukho ibali lemvulu eyathatha impahla zentombazana lezithi ngcipho wandiweza. Lo mbulu yaya kwamalume wentombazana yazenza la ntombazana yabhaqwa ngokokuba ingalali ebusuku leqa impuku. UDr Mndende uzivezile yena into yokokuba akayiyo lento abantu bacinga fanuba uyiyo ngendlela asasaze ngayo. Khawundibuze into yokokuba njengoba uDr Mndende ene-PhD yonke from e-university yintoni ebangele into yokokuba zonke inkqubo azenze emhlobo wenene yonke le minyaka kungabikho nenye kwi-intanethi. Une-PhD ufundile kodwa kho nenye into ayisasazileyo eyayofakwa elanto eyayofakwa kwi-intanethi. Kutheni ezifakiweyo kwi-YouTube zifakwe ndim kuba ndibona ndizama uvisa abantu uba nanku umntu esasazizimanga, nantsi imvulu ileqa impuku ebusuku. Ndivisa abantu uba yimbulu le. Lo mntu zangazabalazele enkolo yandi kuba nangela xesha athukwa ngumfundisi uJonga esithi uzisa ubugqwirha eRadio Xhosa zangaphenduli uDr Mndende, kwaphendula thina siphendulela yena. Sithi abaphendulela uDr Mndende zangaziphendulele, kwakuthena zangamphenduli umfundisi uJonga emthuka. Wayesazi ntoni? Mhlawumbi umfundisi uJonga nanjengomfundisi ikhona le nto wayeyibona sasingayiboni thina. Yile ndifuna ngoku ayicacise uDr Mndende ukuba akakwazi ukuyiphendula umfundisi uJonga. Ukuba umfundisi uJonga akakwazi ukuyiphendula, wena Dr Mndende ke ngoku khawuxelele isizwe uba kutheni ze kuthiwe uzisa inkolo yobuqhirha ndiyema kule ndawo. Kwakutheni ze kuthiwe uzisa inkolo yobugqwirha eRadio Xhosa? Mama, kwakutheni xa uDr Mndende sithi ndizawuhamba ngamadolo uthi wena mandimiye kuzawubonwa nguThixo? Uyawuthi abone nini nguThixo? Baba uRuben Mveliswa uba busaphila ngeba ke ngondithi khawundixelele into yokokuba xa wawusithi ndizombele ingcwaba ngokubeleka intombi yemfengu wawuthetha ukuthini na? Cama.